Y el lugar va a ser Ibiza. Vallenato, Ibiza. Querido Carlos, nos quiere poner a llorar aquí. Empieza. ¿Quién empieza? 4 entradas. Hey, ya. En 3, 2, 1, fuego. Hey, la verdad que te falta mucha actitud. Ese pisto está raro como el rapeo que tienes tú. Cambiamos de beat a petición de los dos MCs. Vamos a hacer un cambio de beat. Eso, dale, ese está mejor. Listo. Pero vamos a motivarlos. Quiero escucharlos a todos. Ey, en 3, 2, 1, fuego. Hoy seré breve, te faltó el level. Estos niños están contra las paredes. Son niños de redes, contra mí no pueden. De verdad que en este momento les voy a sacar todas las nieves. Hablamos de vallenato, entonces en este momento yo sería como Tito Nieves. Y no es que me haya trabado, tenía el ojo cerrado como lo tenía Diomedes. Nah, te voy a hacer maltrato. Estoy ganando incluso desde hace rato, porque eres un novato. Desde hace rato estoy aplastando para que veas que soy un sopapo. Te voy a maltratar con mi rima hace rato, porque solamente eres un novato. Estaba yendo a Ibiza a ver una ballena y me tocó conformarme con un triste vallenato. Oh, pero te faltó idea, de verdad no me das pelea. La verdad que yo soy de voz, así que ¿cómo sería gonorrea? Te faltó idea, no das pelea. Cuidado que estoy en Ibiza con la marea. Yo estoy armando tantas cosas como CJ jugando en San Andrés. ¿Qué tiene que ver lo que estamos hablando? Parece que la temática no la estás concretando. Estás muy mal hablando. En cambio yo en Ibiza con mi gente sí que estoy bien parchando. Estoy muy bien analizando. Ey, no tengo rima porquería. Yo estoy yendo a Ibiza en avión y él se estrella yendo en carro. Bienvenido Martín Elías. Martín Elías, pero yo no creo, porque te pateo. No tiene estilo que yo tengo y lo noqueo. Tú estás diciendo que vas para Ibiza, pero le faltó papeleo. Como para Ibiza, tú no tienes la visa. No vas para Ibiza, sino con Ibiceo. ¿Qué tiene que ver Ibiceo? No lo veo. El rap sabe que yo encima ya lo racreo. Tengo estilo como lo titubeo, oreo. Que este man es un neonato, por eso entré feo. Hey, tengo rima porquería, tú nunca lo amagarías, porque tengo estilo y idolatría. Yo estoy estando en Ibiza y veo un vallenato, un pajarito a la lejanía. A la lejanía yo veo todo el sonido. Veo a la gente y veo todos sus sentidos. Veo su gusto, veo su tacto y su oído. Y estoy dando cuenta que el tiempo es relativo. Pero si se están dando cuenta, hablamos de vallenato sobre este sonido. Y yo entiendo que ustedes son buenos colombianos, pero hoy me tocó dejarles el cóndor herido. Esa está repetida, mal parido. No lo entiendo que lo comprendas, porque eres un resentido. Ey, tengo rima, tiene un desfase. Tengo estilo con toda la clase. Hace rimas que nunca las hace. Tengo estilo que te mata en el compás. Es tanta habilidad que tengo la estabilidad para en Ibiza tratarte de matarte con la clase. Tiempo. Bueno, démosle un aplauso a estos dos participantes. En esta ronda de filtros, uno pasará, el otro se queda en el camino. Vamos a ver quién pasa y quién se Todo queda. el mundo. Todos a la cuenta de 3, 2, 1. Réplica. Solamente sacaste réplica porque yo me trabaría. Todos sabían que yo te ganaba porque tengo la rima y la idolatría. Está yendo a lejanía. No sabía que era Ibiza, pero igualmente no vas a ir porque en Ibiza tenías. Ay, Azar ya ganó porque era un mejor tipo. Deja de llorar porque la Llorona hace mucho se convirtió en un mito. No dejas el micro, así que tú no vengas de Llorona, porque yo soy la leyenda encarnada como el Yin Yang en persona. ¿Qué pasa si lloro? Hey, ¿acaso yo no puedo? La Llorona es un mito, pero sigue dando miedo. Hey, ¿sabe qué
que tengo rima novato. Tú eres la Llorona, no me abandona, no soy un neonato. Tú no eres un novato, pero... Te aseguro que en este momento yo a ti te mato porque ese César te desprecia. Así que es mejor que esta niña si no sea necia. Yo le dije que llorara porque la temática era Ibiza, no Canales de Venecia. ¿Qué tiene que ver este intento de armamento? No tienes base, no tienes clase, eres muy malo en argumento. Lo siento, te estoy matando con este presentimiento. No me critiques por llorar, no mi culpa que no catalices tus sentimientos. Tú también te trabaste y eso fue así. Se está quejando mucho, eso no hacen en sí. ¿Qué tiene que ver? ¿Qué tiene que ver eso en free? ¿Qué tiene que ver? No sé si estoy batallando con Azahar o con Santrich. ¡Tiempo! Hay ruido, no hay ruido, hay ruido para el dron viajero que está ahí arriba. Eso es. Vamos a conocer el veredicto de los jueces. A la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva Azahar. Río para Sarox y para...